Ambil, ini diambil. Geser sana kardusnya. Ayah ada rodanya. Kardusnya geser sana, Geser sana. Iya. Ayo dong, ayo guys. Woi, cuma satu rodanya. Aduh, adik. Tira, punya Tira. Cuma satu, Ban. Ya, cuma satu ya. Hah? Jangan ada dua. Oh, itu. Ayo, ini lagi. Kita mau naik. Nah, ada lagi. Ayo. Ada lagi. Ini buat apa ya? Udah pindah sana, pindah. Ini buat ayo kita rakit. Ini bisa. Pas dulu, awas. Pas dulu deh. Pas dulu deh. Lucu banget. Biarin ini kayak gini aja. Iya, awas dulu. Awas. Awas deh. Wah, Dede rakit bikin diri ya. Ini buat apa? Buat. Wah. Ih, jangan digituin dong. Abrar mau agar nggak ini? Agar apa? Mau. Minta. Dulu, Enggak. Mau keletak-keletakin aja. Anginnya belum ada nih, pompa dulu. Ya mau coba sekarang. Ya, dulu, dipompa dulu. Udah ada ini, udah pernah. Iya. Ini apa ya? Ini apa? Ya. Ini apa? Ya. Ya, unboxing. Sini. Coba apa? Tira, sekali lagi sini. Sekali. Masuk 1, 2. Kamu tarik kuping mesinnya sini. Tadi belum dipompa. Anak pintar, cantik, soleha, cepat ya. Belum selesai. Maksudnya nanti. Yuk, sekali lagi doang. Sekali Pompa lagi tuh. doang. Terus nanti aku jatuh. Oh, dipisah ya? Wah, pink. Kamu kan buat tuh. Buat remnya ya. Mana aku pegang ah. Sabar, salah. Itu tuh lihat tuh. Tangannya. Kardusnya tak ada. Kardusnya. Ini, benar. Yang ini, Bang. Sampai habis nggak boleh kemana-mana. Iya, jangan. Aduh. Remnya mana ya? Tudung. Sabar, kamu mah nanti. Ini remnya nih. Woi, aku buat kau berdirinya kalau nggak dipakai. Standar. Iya. Kalau nggak tahu. Oh, jangan ngalangin dah. Sampai lagi, jangan ngalangin. Jangan sini sama aku. Aku kan coba. Harus ada yang di video loh. Halo. Harus deh. Bunting nggak? Bunting nggak? Nggak ada. Bunting. Tuh. Nah, itu belakangnya itu. Ya ada. Dulu. Ya.
Tadi juga Dede bagus, soalnya pada begini. Ayah, tadi penting mana? Ini, ini itu punya Pria. Saya akan juga di video. Pak Anak sudah, bang ini, Apa ini berapa ini? Yang belum berapa? Ada di ini belakang. sampai ibu. Dulu saya buka dulu ya. Tolong. Kenapa bang? Apa ini? Makanya film ini ada mana? Ini yang ada. Oh, jangan ah. Apa ya? Dia sengaja sendiri ya? Paling mau ketigannya juga ada. Nanti Dede. Iya, Dek. Sampai sekarang. Awas dulu, Dek. Dek, awas dulu, Dek. Ayo, awas dulu. Ini nggak kelar-kelar. Nanti Dede belum itu. Ayo, awas dulu. Ini punya Kia. Punya Dede nggak? Kakak. Aduh. Nggak tahu ada. Ini. Itu. Ini. Lihat dong pakai mata. Pakai otak. Otak buat pikir. Kalau mata buat lihat. Mending besar sih kalau itu. Bener. Ya, tangan kita ya. Gede banget. Jadinya sepedanya bagus. Wangi. Apa ini? Ini sapi. Ini gambarnya apa deh? Sapi apa? Ini nih. Ini nih. H. Ini. Oh, ini. Ini A, ini M, tak iya ya tahu bang. Kalau M titiknya ada 3. Titik garis bang. Punten yuk. Siapa yang mau guling? Guling bukan guling deh. Awas, deh. Bukan, woy. Ini, woy. Udah dipotong apa? Nanti, sabar. Aku videoin aja. Bisa, guys. Guys, kita mau... Ya, gelap deh. Aku mau unboxing. Itu udah paling pendek kan bisa pendek lagi ya? Bisa. Tinggian soalnya saya. Apa? Cakep ya kak? Nanti dulu kak. Aduh. Ini cuma beda. Enggak. Abang, Woi, mana ulurnya? Ular. Mana ulurnya? bisa malah. Bawa dong. Kalau kamu mau makannya. Ularnya pak beli Ular loh. kayaknya enak ular tuh bayang. Ular apa ular? Ular. Kok dimakan? Ya, apa? Ini ular. Nanti Dede di sini nih, nggak bakal Ular kadut ya? Tapi nggak Ini boleh ular yang Dede ya, hitam Dek. itu. Iya, kadut. Ularnya empuk itu.
Dia nggak boleh naik ini. Makan ya dong. Nanti nanti Dia nanti dulu, selesai. nanti kamu jatuh nak. Hah? Kita sendiri. Itu bang masang doang. Waduh, capek amat bang. Mobil ini. Ya gimana? Yo, Dede yang di foto udah habis belum? Hah? Dek, Dede. jalan lah. Ayah ini gimana sih? Apanya? Nanti terus salah loh, rusak. Ya petunjuknya ya mana ya? Apa ya? Nanti kita bersihin. Abang, aku nggak ada videonya. Videoin. Mana tadi itu HP-nya? Tuh. Bang, tolong videoin. Bagus ya guys. Jangan ngalangin tuh. Aku dong. Kalian pengen kan? Ah beli sendiri. Hehehe. Ini ada lonceng. Apa? Masa balu. Ini ya. Bagus banget guys. No, lihat. Bagus. Ini kalau lagi macet, yang ada yang diam, aku gini gitu. Kalian kan guys, ini ada yang berkilau dan tapi kotor. Ini bersih. Jadi aku Nanti. Dede nih, cantik ya naik. Dede yang di mulut udah habis belum, Dek? Bagus ya. Dek. Dede. Kotor ya. Tap dulu ya. Dede. Nah, lihat Dede, punya nggak itu, Dek? Taruh dulu. Supaya aku sama kakakku boleh deh. Ya abangnya. Gak apa-apa. Disatuin aja, Dek. Nah, loncengnya juga disatuin. Biar gak ada kurang. Aduh, sini, Bang. Masa? Kalian bisa kasih dia? Gelap terus. Sampai bersih. Bersih.
selesai ngelapnya, Dek. Udah selesai, Dek. Udah bersih sekarang. Udah, guys, udah. Aduh, cepat sepedanya ya. Dilipatnya gimana sih? Apanya? Hah? Apanya? Ini sepedanya dilipatnya. Jangan dilipat lah, orang jangan pakai ya. Nah, kalau yang dilipat harus ini ya, harus apa tuh dirusak lagi. Susah buatnya, Dek. Jangan dilipat. Gimana bautnya? Apa? Ayah buat apa? Jangan dulu. Salah. Apa itu? Itu apa? Belum. Ini harus ke bawah. Wah. Ini dong. Siapa dulu yang pesan? Iya. Ini Mau kan aku tuh? jadi. Hai Wiwi. Ah. Nanti. Abang, aku sepedanya kapan? Ada. Tada. Iya. Benar. Iya, orang jadi laki. Bulan bagus banget sih, Bulan. Bagus banget. Ngomong. Belum, udah mau jadi, udah mau. Ya, ini, oke, nah, oke, ya. Ya, Dek. Aku hilang bautnya. Kira. Minum dulu, Kira, minum dulu. Oh, hilang semua tuh baut, Ayo anak Nanti, kopi siap, iya, nanti siap. Jadi kesel aku. Sini minum dulu. Sini minum dulu. Ampun deh kamu masih. Sini. Minum dulu. Oh, sobek aja. Go, go. Ya, Kak, Thomas, bisa nggak? Nanti aku udah dapat dulu yang lancarin. Ada 3 deh. Enggak lah, udah 2. Hah? Bautnya? Nih. Sini. Ini mana pasangannya? Bilang. Ya, sedang. Oke, jadi rapot kolam. Kaulan, lihat, dia punya kaki. Jangan gitu. Unboxing guys. Unboxing guys. Jangan deh, udah. Abang, aku unboxing dulu ya. Aduh, dia dirapet sedih banget. Aduh, dia dirapet sedih banget dari supaya gede kayak gini ya. Aduh, sedih banget. Kenapa sih, Dek? Itu belnya, Nak, klakornya. Iya, saya tahu, tapi berisik. Nih, topinya bisa diputar kemana-mana. Semau kita. Udah, gini aja. Oke, dipotong. Pet. Udah selesai belum?
deh. Lomba pelan-pelan ya. Enggak, nggak mau lomba, aku mau pelan-pelan doang. Ya aku dicopot. Bahkan dicopot. Udah deh jangan digituin baik. Kok jadi ini lepas? Kok yang bantuin Dede ah? Jangan deh itu udah. Udah dia mau berat. Iku. Salam. Obeng, obeng, obeng. Wifi-nya lempatnya ya. Ini kakek, Man. Enggak, 5 orang. Iya, ini orangnya kakek. Kamu berarti kakek dong, Man. Ayo, ya. Lagunya goyang. Lagunya goyang. Orang sama orang, goyang sama. Keren, Dede keren. Dede Super Mario itu pembenerin, bukan benerin. Jangan lomba, aku takut. Maksudnya sama aku kan? Ini jangan. Ini dari sini. Ada set. Dede, bobo yuk. Woi, bengkel apa? Ini nih pakunya nggak kuat. Apa yang nggak kuat? Pakunya.